आं YouTube खालामनानै आसो ड्रियाखौ सिगादे 2025 जुलाइयाव आं खालायो सेदे YouTube सेदे आं तो माने हमले आं आसो YouTube नि आसो सोमोन्दे नियम बोली सिया खटा आं मुंसे सिया को थामेल हमारो गेने वाइ YouTube हमारो गेने मुंसे सिया ता के या आं आसो बखागो आं आसो बखागो YouTube आं खालाम सुमानि आं बखा टंटा YouTube ओ खालायनि गेने आं सि आसो सिलिया ता आं गेने गामु महारानी नि यं क्लाय सिया गेने बन चेनेल बुमो आरि आं koktkhai oro ano फाइसो फैगा सिया दे गेने बो ano साइजो खालायनि ता ge ang bono ani YouTube channel obo khaini bangai sajo khaini bangai choba to khaini bangai ang bono request khlai kata bare bar ne salmani kene bo salmani phaiso phaiga ani yong klai ta moharan ni kene tak ang tak mai sabai hamba tak boni choba so na senai ta ang YouTube awgani mani somonde niyom boldi তোমাকে খাইনাই তোমাকে অব খাইনে আং পাইদে অব নাইতে আং তাক বনি বনি অতি আং স্রিংনা সিনাইতে আ আসকা গাইস নিকো tini yang binai sok pajak bo nogo ba asake ana request khaika morani ni angke mane bo ana request khaika angke ma phaiga bo comment na bar bar na ringai tongka phaigra ri kokthai kisa ani oro kisa channel problem tong ang saime angai tong ani sakang ke ang phaiga bo nogo help khaina ni bagai tabo mal leija ko ongklo go bo ko mai sai tong tabo yong ke mai sana dolos krika boni sai tong tabo bo ke asuk lama hasan ni bo ano request khaiga ke sok phaiga ta bo ni oro bono kisa ang help khaibai di bono like subscribe share bono khaibai di jotono bono ani tei ani khabai bono rijago ang bono nirok bu chubadi ang bu chubanai subscribe share khaibai di jotono ani channel ni je borok tongnai mane je ano hajak tongnai boni ano sajak tongnai ni borok ro ani subscriber borok bono ko share rok lai jak di subscribe rok khai rok lai jak bono